Аҟәатәи арратә комиссариати Аԥсны Асовет мчра ашьақәгылареи иузеиҟәымҭхуеит ҳәа алоуп. 64 инаркны ҳреспубликаҿы еиҿыркаауа иалагеит арратә комиссариатқәа раԥхьатәи ашықәсқәа рзы. Аҟәатәи акомиссариат рмаҵауан Аҟәа ақалақьи Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа Турбаза араион аҭыӡҭыԥ ала. Анаҩсан 1935 шықәсазы Турбазантә Беигәа имҩаду ахь ииаргоит. Аамҭа хьанҭақәа рзы акомиссариат аусурала аҳәынҭқарра ашәарҭадара арӷәӷәон. 1941-45-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ауааԥсыра арра ирыԥхьон. Акомиссариат 100 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аныҳәатә усмҩаԥгатәахь иааԥхьан акыр шықәсқәа аус зуаз аветеранцәа реиԥш иахьа аус зуа аҿарацәагьы. Рауль Амҷба 1993 шықәса инаркны 21 шықәса акомиссариат еиҳабыс дыҟан. Иара убасгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Шьараҭын абаталион аштаб еиҳабыс даман. Леон иорден ианашьоуп. Аиааира иахьа иҳамоу иуаарамкәан, ҳхи ҳахшареи еицаҳааӡо, ҳанцәа ду даҳхылаԥшуа, аԥсуа ламыс жәытәнатә аахыс ашьақәыргылара змоу ҳадгьыл аҟны абри мыӡӡакәан иахьа уажәраанӡа избааны иаазго анҵра шәыманы, аицыҵра шәыман, ашәышықәгәын Анцәа шәҟаиҵаа. Аҟәатәи акомиссариат 100 шықәса рыҩныҵҟа иқәнаргылоз ахықәкқәа рҽырмыԥсахӡеит, аҿар аррахь рнаԥхьара аус аиҿкаара. Акомиссариат аусзуҩцәа арра иахысраны иҟоу аҿар 14 шықәса анырхыҵлак ашәҟәы иҭаргалоит, анаҩсан 18 шықәса анырхыҵлак аррахь инарыԥхьоит. Убыс иҟалеит аҭагылазаашьа хәыҷык иманшәалаӡам, избанзар, ирацәоуп зхы ахызго, ирацәоуп изҭахым, аха гәык-ԥсыкала иахьа абри аҭагылазаашьа ансоу, ирабжьаргар сҭахуп, ирасҳәар сҭахуп ахәыҷы жәлар изызҳауа, насгьы рҭаацәа знапы иану еиҳарак иацныҟәарц. Арра дааӡоит иаҳа, иҭаацәа драаӡеит, дрыхьчеит, аха егьирахь ахаҵара илаз уи арроуп. Иреиҳау аҵара иҭало аҿар ракәзар, рҵара иалгаанӡа арра ргара азин ыҟаӡам. Убри иахҟьаны арратә маҵзура иахымсӡакәа, зықәра ахыфо аҿар рацәаҩхеит. Ҳара ҳҿы магистратура ианалгалак иаҳгар акәхоит. Убри азы апроблемақәа ҳамоуп, избан акәзар, Урыстәыла иҭаку аҷкәынцәа абакалавриат ианалгалак ицоит магистратурахь, аспирантурахь, дара ишырҳәо, нас ҳара аҵара ҳҵоит, ҳаҵара ҳазҿу ҳаҟәымҵӡакәа аҵара ҳаҿуп, иацҵара ҳаҿуп. Ҳара убри азы азадачақәа ҳамоуп, иаҳаԥхьо. Ианалго аламҭазы 17 шықәса рхыҵуеит. И 17 шықәса анырхыҵлак ашьҭахь, аамышьҭахь, дара арра иаҳзыгаӡом шьҭа. Аҭынчра уҭахызар, аибашьра уазыҟаҵазароуп, ари зҽызмыԥсахуа иашоуп, иагьа аамҭа царгьы. Уи азы акомиссариат имҩаԥнаго аусура акыр шаҵанакуатәу иҳәеит Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Арантәи ҳабдуцәа ирацәаны, ҳабдуцәа рашьцәа аибашьра ицеит, абра уахгьы-ҽынгьы аформа зшәу аԥхьа шәнаргыланы, џьабаа жәбо, икамыжьӡакәа абри аҭоурых зызмоу аҭыԥуп иахьа ҳахьгылоу. Ари иахьа уажәраанӡа имырӡӡакәа иаазго аформа зшәу шәоуп, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит, ҳаԥхьаҟа иҵегь аусутәқәа рацәаны ишәымоуп. Аҟәатәи еиду ақалақьтә арратә комиссариат 100 шықәса ахыҵра инамаданы аветеранцәеи иахьа аус зуа аҿари амедалқәа рырҭеит, иара убас ирхырҵеит арратә хьыӡқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.